Okay, so now we'll go over some scene assembly stuff, and we'll do this a couple of different ways to just show you the different ways you can do it in MOPs. で、シーンのセットアップというか、シーンアセンブリに関して見ていきたいと思います。これもいくつか紹介していきたいです。Probably the first and easiest way I'll show you is if you drop down a Stage ManagerLOP. でまず一番最初、簡単な方法としては、Stage ManagerLOPというのを配置します。And so in the parameter pane for the Stage Manager, パラメータペインのところにステージマネージャーが入って表示されれば、you'll see there's a little folder like a file browser button to click on. でそうするとここにファイルブラウザーみたいなボタンが出てきます。So let's navigate to our set of files. さっきのプロジェクトファイルを置いたところにちょっと行ってみましょう。You want to go to USD scene structure, library, assets. USD シーンストラクチャーのライブラリーのアセットに。So you should see a list of things like barrels, baskets, books, and so on. そうするとバレルバスケットずらーっとあるのがわかります。So let's first go up to where it says USD scene structure. でまず最初このちょっと上に戻っている USD シーンストラクチャーというところに行き。And if you right click on that folder, でこれ右クリックすると you can say set as root. Set as root というのがあります。Now let's go, before we go too far, why don't we save our Houdini scene? ちょっと先進まにこれセーブシーンを保存して and call it layout. レイアウトとか。So let's now, what we can do, this is sort of the fun part, is let's start laying out some objects in our scene. Now, it's a little different from traditional Houdini. ここに物を持っていくわけですけども、今通常のHoudiniの考え方とちょっと違います。Especially when we're doing it this way with the Stage Manager. 特にステージマネージャーを使った場合です。So let's just start. Let's start by grabbing. Let's go down to the table. まずじゃあテーブルへ行って。And expand that folder, and you'll see there's materials, textures, table.usd, and table asset.usd. フォルダ2つ、マテリアルス、テクチャーとあってその下にテーブル .usd、テーブルアセット .usd とあります。So let's grab table asset テーブルアセットを and drag it into the left side there. 掴んで左へ持ってくると。Okay, so we have a table. これでテーブルができました。はい。So now, let's go up and grab a basket. So you'll see the baskets folder. で、その今度はバスケットの方にちょっと上に戻って。So you'll notice there again, there's some that are just called baskets, some that are called baskets asset. バスケット、そのバスケットアセットとあります。So what we want to do here is we want to use anything that is called asset is what we're going to want to select when we do this stuff. で、ここでですね、アセットとついてるやつをできるだけのやつを持ってきます。So let's grab baskets asset and drag that over. バスケットアセットを隣へ持ってくる。Let's drag a couple of them over, maybe 3 of them. Same one. Yeah, バスケットアセットをですね、あと2回できます。Let's do the same for clay jars asset. Drag over 3. それからクレイジャーという要は土器のスモールかなんかですね。これも3回。And then now before we do too much, we want to do some organization with our scene here. この先進む前にもう少しじゃあ左側を整理してみたいと思うんですけども。So if you look at the root layer of your scene graph in the Stage Manager here, we can close this for now. ブラウザの方が閉じちゃってしまって。Let's click on that plus sign. プラスサインをクリックすると。And it makes a new folder here, a new child for us. Rename that where it says new child. Let's rename that to props. これを props という名前に変えると。And now we can select all of the baskets and jars. 全部バスケットとジャー6つ選択して。And drag those into that props folder. プロップスの下に、プロップスの中に持っていく。Now I want you guys to try and do the same thing again at the root directory. Make a new folder, and we'll call it set, and drag the table into that.
もう一つじゃあこのプラスボタンをルートのレベルで押して、ニューチャイルドっていうのができたらですね、これをセットという名前を変えて、そこにテーブルを作ります。So now, we want to move around some of our objects a little bit. So first, just to point out, in the Stage Manager, you see these little sort of transformation handles next to everything. 各そのリストされているものの横にですね、マニピュレーターとハンドルのアイコンがあるのが分かると思います。So just start clicking on those, and let's just move some of these out from under the table. で、これで例えばじゃあテーブルの下から少し持っていきましょう。Kind of spread them out a little bit. で、ばらけるようにします。For the clay jars, let's move them up above the table. クレイジャーの方はテーブルの上に来るようにします。Okay, so now before I start to lay these out, I don't want 3 of the same baskets and I don't want 3 of the same clay jars. So there's a couple ways I can change that. And we're going to use the variants just like we had set up in the barrel asset. これ今3つ同じものがあって、全く同一のもの過去と同一の都合があるわけです。これのです、やはりバリエーションを持たせたいわけですね。So one way to do it is if you see here in your Stage Manager, there's a column for variants. 一つの方法としては、このステージマネージャーのちょっと右の方に行くとバリアンツという列があります。So if you click on the little icons of, I think they're dogs. ここに犬っぽいアイコンがあるんですが。And you'll see that it brings up model, which is the variant set that is set on each of those objects. And then you can choose one of the variants that you want to use for your layout. で、ここでそれぞれモデルの下でいろいろと変えられるわけですね。So why don't you go through and do that for each one of the objects except for the table. で、これちょっとじゃあみんな一つずつやってみましょう。テーブル以外。You do anything you want, just get, have some very different variations of the objects in the scene. バリエーションをですね、用意することができます。Another way that we could have done this is if you right click on the object, you'll see that there's an edit variant option in the viewport. もう一つはビューポートでオブジェクトクリックして右にボタンで And that should bring up a variant window that looks like this, and I can also change them there. So now we're going to start placing our objects. これからじゃあオブジェクトを配置していこうと思いますが。So let's start off by just clicking anywhere in the viewport and hitting S. ビューポートのどこかを何もないとクリックして S キーを押します。And then select one of the objects. 何か一つ選択して。And hit Tab and ED, type ED, and it'll bring up some options. And you want the edit LOP. エディットロップというのを選択します。And that should drop that down into your scene. そうするとネットワークウィンドウにエディットロップが一つ追加されています。So now you'll see here that if you right click on that object while the edit LOP is selected, you'll see the first option, which is use physics. で、そこに一番右マウスボタンでメニューを表示すると一番上に Use Physics というのがここにありますね。So now when you move it around, it should do all that cool stuff that you saw in the video. で、それを使って動かすとビデオでやってたやつができると。例えばエディットソップない状態でステージマネージャー選択していろいろとオブジェクトがありましたと。ビューポートで Shift、S キーを押すと選択モードに入ります。それでオブジェクトを選択してタブキーを押してエディットロップというのをですね、選択して、その上で Use Physics をオンにすれば、そうすると、例えばテーブルの上に置けば、As long as that edit LOP is selected, you can select any of the other objects in your scene without adding a new node, and it'll do the same thing. このエディットソップがですね、ネットワークビューでハイライトされていれば、There's one thing though that you have to keep an eye on, is some of these objects have some subcomponents. So you can also, if you want to make sure that you're selecting the whole thing, select it from the scene graph tree like I did here. で、ツボなんかですね、蓋とそれから本体とが別々になっている可能性があるので、
そういったことを一部しか選択できないとかっていうのを避けるためにはですね、シーングラフトリーで多分選択する方が確実ですね。で、選択した後はエンターキーを押すと、ムーブツールでいきます。You can go back to that stage manager and grab more props and so on and bring them in and try to build up a little scene. でもしやりたければですね、ステージマネージャーに戻って、もっとたくさん読んできてですね、さらに配置していくことが可能です。So let's drop down an empty stage manager まず空のステージマネージャーを一つ用意して、and drag over some books, 本のアセット、drag over some baskets. Again, dragging the asset, not the individual ones. ですね、この時も持ってくるのはアセットの方のバスケットで。Same with barrels, 我々もそうですね。bookshelf asset. そういったブックシェルフのアセット。And then let's call this FG for foreground. ステージマネージャーを今 FG とキャップ大文字でしました。フォーグラウンドの略です。And then let's also drop down what's called an X-form node. で、もう一つ X フォームという。And now this is not what you think it is. This is setting up a primitive. 今これはプリミティブを設定するためのものであって。Because as I mentioned, there's some, with USD, there's some weird names, and X-form is one of the base levels of a primitive in USD. これはUSD の名前から来ていて、これでその USD でいうところのプリミティブを編集していくわけですね。So this is basically creating a location that we're going to graft in our foreground objects. このモードを使ってですね、今あるフォアグラウンドオブジェクトのものを変更していく。So let's drop down a graft node グラフトモードというのを今用意しました。and wire it up to look like this. そうすると今、こんな感じになっています。And so what's nice about this, you'll see that when we graft all of our foreground objects into this transform, it's grouping them for us based on the name of the stage manager node. でそうすると、これを使うと、今呼んできた名前がですね、そのまま、グラフト。Well, so what graft is doing is basically referencing in or grafting. So if you imagine it's taking everything from that stage manager and sticking it in this location. FG の下にあるものを全部そのスイングラフの中に持ってきてるという感じですね。グラフトって次行きとかそんな意味ですね。So create transform is really creating an empty location in our scene graph. In fact, we'll call it test scene. ですので、X フォームの方はシーンの中に一つ場所を提供するという形です。今それをテストシーンという名前に変えました。And then let's change that parent primitive type to assembly, or primitive kind to assembly. Primitive kind を今 assembly に変えました。Let's change this primitive kind to assembly on the X-form node. X フォームだから X フォームってテストシーンという名前を変えた方の X フォームの方のプリミティブ kind をassembly にしたんですね。Under create primitives on the X-form node. So your scene graph should look like this now. そうすると今こういう形で見えるはずです。So now let's drop down another stage manager node. もう一つステージマネージャーノードを追加します。Wire that into the graft. でこれをグラフトにまた接続します。And rename it BG. でこっちは BG という名前にして。And then here, let's bring in some assets as well. こちらにもアセットを持っていきます。Bring in the tent. テントとか。And the cyclorama. サイクロラマのアセットですね。And so now your scene graph should look like this. そうすると今シーングラフがこういうふうに見えるはずですね。And now within that, why don't we try in the foreground asset, you can group some of these things together if you want. フォーグラウンドの方に、また何かグループを顔をつけてもいいです。And so why don't you try, we can try reorganizing your foreground objects and then using the edit lock to lay them out.
グループ化して、フォルダーつけてそこに物を入れてからですね、ドロップなんかで編集してみましょう。